Jora tet na hani tongna rangbai kaisa kra notification sok hakia tet 1 tai tet paper 2 ni bagui sekango je notice rijangmani abo change wngkha hingke tabuk norongni je exam ni date katal khai rifika 26 tarik 9 mas 2021 hingke tai tet paper 2 ni hingke 3 tarik 10 mas 2021 o wngsinai hingke norongni je admit ba norok download khaimanai 7 tarik ni simi o mas ni 7 tarik sim norok 16 tarik ni bisingo download khaina baidi hingke obono nongni bagui katal notice aboni bagui norok kaham kheno preparation rok naitongbai kheno kha khaio hingke aswngno ano channel no norok like khai di tai share khai di tebo katal katal update rwna bagui mana bagui norok ano o channel no subscribe khai di aswngno hambai।